Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibil alil azim Sayyidina Muhammadinil hadi ila siratim mustaqim wa ala alihi wa ashabihil kiram ajma'in. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman katsira wa dhulman kabira faghfir lana maghfiratan min 'indika warhamna wa anta tawwabur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilihi wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faya ibadallah, uzikum wa nafsi bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Saudara-saudaraku yang senantiasa diberkahi, dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah begitu banyak memberikan karunia nikmatnya kepada kita semua. Salawat teriring salam mari sama-sama kita sampaikan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga, sahabat dan pengikutnya yang istiqomah hingga akhir zaman. Di kesempatan yang diberkahi ini khotib mengajak, mari kita tingkatkan terus kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Hadratis Syekh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari Al-Manibari qaddasallahu sirrahul aziz, beliau menulis dalam sebuah kitabnya yang beliau beri judul Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asbiya. Beliau katakan, dawa'u qalbi khamsatun, obat hati itu ada 5. Karena hati itu ada yang qalbun salim, hati yang sehat, ada juga qalbun sakit, hati yang sakit. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tidak berguna lagi harta, di hari tidak berguna lagi anak, di hari tidak berguna lagi jabatan, illa man atallaha biqalbin salim. Di hari itu yang berguna adalah orang-orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat, dengan hati yang bersih, dengan hati yang sehat. Agar hati menjadi sehat maka harus diobati.
salah satu obat untuk menyehatkan hati itu adalah qiyamul lail, bangun di waktu malam. Artinya fi'lul ibadah, mengerjakan ibadah di waktu malam. Karena sesungguhnya banyak sekali keutamaan bagi orang yang beribadah di waktu malam. Di antaranya adalah mudhibus kaidas syaitan. Beribadah di waktu malam itu dapat menghilangkan daripada tipu daya setan. Wadamud da'i fil jasad. Beribadah di waktu malam itu dapat mencegah berbagai macam penyakit fisik maupun penyakit batin. Wada'bus sholihin. Ibadah di waktu malam itu merupakan kebiasaan daripada orang-orang soleh terdahulu. Wa nahin 'anil ismi. Beribadah di waktu malam itu dapat mencegah kita dari perbuatan dosa. Makanya dalam surah Al-Furqan ayat 63 Allah berfirman, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ciri dari ibadur rahman, hamba Allah yang senantiasa mendapatkan rahmat kasih sayang darinya adalah walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, menghabiskan waktu malamnya itu dengan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala wa qiyama, melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam anna qiyamal laili min asqali sayyid. Sesungguhnya bangun di waktu malam itu untuk melakukan ibadah adalah pekerjaan atau amalan yang sangat berat. Sangat berat. Tetapi kata beliau, innama yasiru khafifan. Amalan yang berat ini akan menjadi sangat ringan bagi siapa? Bil iktiyadi, bagi orang-orang yang terbiasa bangun di sepertiga malam. Amalan yang berat menjadi ringan untuk siapa? Wal mujahadatu, bagi orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam melaksanakannya. Amalan yang berat ini akan menjadi ringan untuk siapa? Bisabri 'alal musyaqqah, orang-orang yang sabar dalam mengerjakan amalan-amalan yang sangat berat. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka ketika seseorang sudah terbiasa bangun di waktu malam, dia bersabar mengerjakan amalan-amalan sunnah berupa qiyamul lail serta bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah di waktu malam, maka Allah akan berikan yunfatahu babul unusi billah. Allah akan bukakan pintu-pintu kecintaan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah akan bukakan halawatul munajat, manisnya, indahnya, enaknya, senangnya ketika bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di sepertiga malam.
yunfatahu lazzatul khulwah. Allah Subhanahu wa taala akan bukakan, Allah akan berikan kepada mereka yang sabar bangun di waktu malam, yang terbiasa bangun di waktu malam. Berupa apa? Berupa kelezatan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ada ulama yang mengatakan mundu arba'ina sanatan, selama 40 tahun aku melaksanakan ibadah di waktu malam. Kata beliau, ma gomanni saybun illa tulu'al fajri. Kata beliau begitu. 40 tahun tidak berhenti aku melaksanakan ibadah di waktu malam. Ma gomanni, tidak ada yang membuat aku bersedih illa tulu'al fajri, kecuali datangnya waktu fajar. Ketika datang waktu fajar, azan subuh dikumandangkan, maka dia merasa bersedih. Kenapa? Karena sedang nikmatnya, asiknya, lezatnya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan ahlul laili fi lailihim alattu min ahlillahi fi lahwihim. Ahlul laili, orang-orang yang ahli tahajud, orang-orang yang ahli ibadah di waktu malam. Fi lailihim, di malam-malam mereka dihabiskan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alattu, itu lebih nikmat daripada ahli lahwihim fi lahwihim, daripada orang-orang yang hobi bermain bola. Nikmat rasanya ketika menang. Kenikmatan itu tidak ada apa-apanya dibandingkan kenikmatan ahli tahajud. Bagi orang-orang yang hobi di tempat-tempat hiburan itu sangat nikmat sekali. Kenikmatan itu tidak ada apa-apanya dibandingkan kenikmatan para ahli tahajud, karena mereka telah mendapatkan kenikmatan dan kelezatan ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya orang begitu, wa inda dzalika la yasbaqul insanu minal qiyam, mereka tidak mau melupakan, tidak mau meninggalkan, melalaikan daripada beribadah di waktu malam. Mudah-mudahan kita semua Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan untuk menghidupkan malam-malam kita dengan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti halnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menghidupkan malam-malam beliau dengan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahul ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim wa lillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد فيا عباد الله أطيعوا الله واجتنبوا السيئات فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضي الله عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ولصحابة رسول الله أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين اللهم انصر مجاهدين في فلسطين اللهم انصر مجاهدين في العراق اللهم انصر مجاهدين في لبنان اللهم انصر مجاهدين في كل الزمان اللهم انصر مجاهدين في كل مكان اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج أمة سيدنا محمد فرجا آجلا يا الله يا رحمن يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واسألوه من فضلكم ولذكر الله